détruire des pistes et coincer les pêcheurs derrière des murs de glace de 9 mètres de haut. Ça grimpe et ça devient difficile de traverser. Il peut y avoir des crevasses et ça peut s'effondrer. Beaucoup de gens meurent comme ça. Jusqu'à maintenant, ça va. Waouh. Azul fell-awen. Complètement ouvert. Azul d aḥmayan. C'est plus du tout gelé. Voilà. Bon sang. C'est de la folie. Asa ay atmaten. Imɣaren. Imɣaren. Amek i sen-xeddmen dagi di Fransa. C'est une autre planète. Imɣaren, imɣaren. J'ai pas envie de faire trempette. Amek i sen-xeddmen di Fransa. Je crois qu'il reste Ad wen-d-sekneɣ amek i sen-xeddmen. Ata. J'ai des doutes au milieu. Donc, De glace là-dessous. Ma, yeɛni ma tḥemmleḍ baba-k, dagi di Fransa, ma tḥemmleḍ baba-k d amɣar, ad s-d-taɣeḍ afuṭay, afuṭay, ad awen-d-sekneɣ. Aya. Hop. Axxam iqewqaw. Hata. Ad s-txedmeḍ afuṭay d akadu am wagi. Mačči am wagi, mačči am winat-agi, am wagi. Am wagi, ha. Hata. Ayɣer? Yesɛa la télécommande. Hata. Hata. Yesɛa la télécommande. Ad s-tekkiḍ dagi. Hop. Ad s-tekkiḍ dagi. Hop. Ad s-tekkiḍ dagi. Ha, yettṣubbu. Ad s-tekkiḍ dagi. Ad d-yuɣal akken tebɣiḍ. Zeɛma tettwalim-d yeɛni bien. Xaṭer. L'hiver, on les laisse 5 à 6 jours parce qu'il y a moins de courant. Il faut attendre que le poisson se Voilà, yettṣubbu, hein. La saison de pêche hivernale se termine. Ah, d asdegdeg. Et ils doivent encore attraper 30% de leur quota. Avec un peu de chance, les prochains filets seront meilleurs. J'aurais dû dire Ah, ad saliɣ wihin. Il fallait le répéter, c'est mort. Hop. Remplir la moitié de la caisse. Ah. Ah, ma tḥemmleḍ baba-k, yeẓɣer Rebbi-k-id, yefka-yak lqima, yefka-yak leqder. Ad s-txedmeḍ akadu am wagi, nekkini, atan mmi ixdem-iyi-d akadu ass-agi, ack-it. Rǧu, ad twalim, ad kkseɣ tura. Hop. Aha, xdem iqewqawen. Aha, aha. Ad afellaq. Ad asdegdeg, ah. Atta. Sɛiɣ la télécommande. Ah, axma. Hop, ad ṣubbeɣ. Hop, ad d-aliɣ. Hop, ad iṣubb wagi, xaṭer tṣubb ara kečči. Ata. Akken i yeɛǧeb ad s-tekkiɣ. Ad d-ixdem, hada. Axxam iqewqawen. Hop. C'est pas si grave. Mais si ça s'allume pas dès le début, il va falloir pomper et ça va tout inonder. Ah, d afellaq. Voilà. La télécommande. Ad tselḥuḍ akken i k-yeɛǧeb. Iqejjaren-ik. Ad tḍelqeḍ à l'aise. Hata. Ad tferrjeḍ tilivizyu. Hata. Aql-i ad tferrjeɣ tilivizyu. F ufutay, ḍelqeɣ iqejjaren-iw. Ad twalim d afutay. Hata. Ah. D ṛṛeḥma n Ṛebbi. Wagi lǧameɛ-nni lqaɛra i t-id-wwiɣ wagi. Ccix-nni lǧameɛ-nni lqaɛra i t-id-ixedmen wagi. Netta i t-id-ifabriki. Awi, iḥṛec, ccix-nni lǧameɛ lqaɛra iḥṛec. Yesnulfuy-d kullec. Netta i d-yesnulfan, aǧu. Mbeɛd, ur awen-d-nniɣ ara. La commande-agi, tettwalim akka, tesɛa une poche. Tesɛa une poche dagi. Tesɛa une poche, ad tjemɛeḍ. Ad terreḍ akkagi la poche-agi. Mbeɛd ma tebɣa ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-id-tekkseḍ. Ad s-tekkiḍ. Hop. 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 Ẓer ma tebɣa ad d-iɣen takit ad d-terseḍ. Ma yebɣa, netta k-id-iḍeggren, d afuṭi k-id-iḍeggren ar lqaɛa, k-id-iḍegger ar lqaɛa. Le moteur du bombardier est... Ad k-id-yessers weḥd-s. S trisiti, ad s-branchiḍ, ata. Branchiɣ-as lxiḍ. Aha, branchiɣ-as lxiḍ ar trisiti. Ad tferǧeḍ tilivizyu. Ad tferǧeɣ RMC. Aha. Mi ɛyiɣ, ma bɣiɣ ad ṭṭseɣ, même ɣef ufuṭi-agi, ad ṭṭseɣ à l'aise. Ad ṭṭseɣ, ad xedmeɣ kan akka, hata. Rǧu, anda akken yella, hop. Ah. Rǧu, anda ara. Ma bɣiɣ ad ṭṭseɣ. Ah. Ah, twalaḍ akka iṣubb. Bɣiɣ ad t-id-rreɣ. Hop, hop. Atan qerrbeɣ-d ar ɣur-wen. Ad rewleɣ fell-awen? Ah. Ah. D afelleq. S wagi kan, ah. Ah. Wala mxeddmen, wala wid iḥemmlen, wala wid iḥemmlen arraw-nsen. D afelleq, ad tekkseḍ iqejjaren-ik, am kečč am medden, ad tḍelqeḍ, ad tettwaliḍ. Inna ddin a Ṛebbi-nwen ay inselmen. Ha? Aḥ iḥareq ddin a Ṛebbi n baba-k, a Ṛebbi-agi ujeḥniḍ. Ḥni ddin n yemma-k, yemma-k. Ha? A mmi-s, ẓer anda k-id-tesɛa yemma-k, ma deg lkur neɣ deg ujeḥniḍ neɣ tewwi-k-id deg ubeɛḍ lfusiwat. Ha? Ddin ḥeččun yemma-k, a mmi-s n lqeḥba. Les gars ont pris 2 heures de retard. Mais ils partent enfin relever. Walam tura aytmaten, ṭṭḥan-agi tura, inselmen-agi ṭṭḥanen, yettɣaḍ-iten lḥal, ad nxemmem live, ad nehḍer, ad d-nini d acu d-isnulfun, ad ten-iffeɣ leɛqel. Ḥareq ddin n Ṛebbi n yemma-k, kan ad k-d-sekneɣ aya. Ad k-d-sekneɣ aya, leḥwayeǧ ur tessin ara yemma-k, ur tessineḍ ara kečč ay aɛeṭṭay, a mmi-s n lqeḥba ur tessineḍ ara. Wellah ma tessneḍ-t, twalaḍ wagi, ah. Twalaḍ wagi, ay aṭeḥḥan. Voilà. C'est un appareil. Mačči d kenwi ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, ay iɛerbuben, ay inselmen iqewwaden i t-id-yesnulfan. Wagi, ad s-tekkiḍ i buṭun, ruḥ tekk tsura, yeshel maḍi maḍi, ah. Ad t-id-tnadiḍ, ma yufa-t-id, ad k-d-ittṣuni. Hat. Yufa-t-id. Tisura d ddheb. Yesɛa ddheb, yesɛa lfeṭṭa, yesɛa lmiṭal. Ad ẓẓeẓ lmiṭal, par exemple. Arǧu. Hop. Hata. Rriɣ lmiṭal. Ad ttnadiɣ lmus. Iruḥ-iyi lmus. Hop. Ad d-iṣuni. Ata lmus dagi, arǧu. Timqessin, ata. Ruḥet-iyi tmeqessin. Ta tmeqessin dagi. Ata, ruḥet-iyi tmeqessin, d ṭṭlam, ur ttwaliɣ ara. Ad tt-id-ttnadiɣ s wul. Ad d-ittṣuni. Ufiɣ timqessin-nni. Ha? Ay iṭeḥḥanen. Ay inselmen ixabiten. Kunwi ad tettqewwidem dagi ɣef lɣaci. Ha? L'angoisse! Ad kkseɣ rruqya! Ayat lkursi, s uxuzziḍ ad s-tekkseḍ rruqya. S uxuzziḍ ad s-tekkseḍ l'angoisse. L'ennui, stress. Ad wen-tekkseɣ s ayat qul huwa Allahu. S ujeḥniḍ ad s-tekkseḍ l'angoisse, lḥeččun yemma-kum ay inselmen, akken tellam. Tḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-s n Uqbayli yettamnen s tneslemt. Ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren. Ha? Thelkeḍ l'angoisse, ad k-d-fkeɣ nekkini thelkeḍ l'angoisse. Ha-tt-a l'appareil l'angoisse, ha-tt. Atta aya ṭḥan, att. Mačči ayat lkursi, mačči d ayat uqerqur, att. Att. As-tekkiḍ, ẓer ma xemmeɣ s les piles neɣ ala. Tesɛa les piles, s les piles. As-tekkiḍ, ad tceɛleḍ, atta. Ad k-d-tefk acḥal ajeḥniḍ-ik, ajeḥniḍ-ik acḥal n tawla i yesɛa. Ad txedmeḍ ar ujeḥniḍ-ik, ar icenfiren-ik, ar wenyir-ik. Ad k-d-tefk acḥal n tawla i yesɛa. Neɛl ḥeččun yemma-kum. Ay inselmen iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ay arraw n leqḥab, ay arraw n leḥram. Ha? Twalam anda yessaweḍ lɛib? Ciṭuḥ-agi, ad k-d-yini ajeḥniḍ-ik, akerkur-ik, ad k-d-yini acḥal yesɛa la température. Fahmeḍ? Ha? Ad s-tekkiḍ, ad s-tekkiḍ kan ad yecɛel. Ha? Ad txedmeḍ ar wenyir-ik, ad k-d-yini acḥal la fièvre i tesɛiḍ. Wa ad tettqewwidem dinna, ad tettazzalem lḥiǧam, axuzziḍ, ddin Ṛebbi n yemma-twen. Ha? Ken-ttkellixen akk dinna, ǧahennama, lǧennet, ḥiḥareq ddin Ṛebbi-nwen ma kenwi d lɛibad. Ahina ddin Ṛebbi n yemma-s n Ṛebbi, ma yeggzisti. Ur yeggzisti ara, d lekdeb. D akellex i ken-ttkellixen. D Ṛebbi n'existe pas. Il n'existe pas. Ṣafi d lekdeb. Lqur'an Lkarim-agi d axuzziḍ, d aḥeččun, d iẓẓan, d ddin Ṛebbi n yemma-twen, ur ttamnet ara. Aḥ ad tefkem, ẓer. Meḥsub ma nniɣ-d ur ttamnem ara, ur ttamnem ara. Ixewwafen am kunwi. Ay ibaṭaren, ay ixewwafen. D acu i k-ixdem Ṛebbi? D acu? Ṛebbi-agi ṭḥan, Ṛebbi-agi-nwen d iẓẓan, acu-t? Ha, d amjahed neɣ? Nnas ak iqqar Ḥmed Aberkan, ruḥ ad tefkeḍ. Ṛebbi-agi-nwen swayes tettamnem, Muḥemmed wagi-nwen, lislam-nwen, nnas ak iqqar Ḥmed Aberkan, ruḥ ad tefkeḍ. Ruḥ neɛl ḥeččun yemma-k, akka ad s-tiniḍ. Ddin Ṛebbi n yemma-twen a Leqbayel iṭeḥḥanen. Ay ibaṭaren yettamnen akk s lxerṭi-agi. Ne force pas sur ces tuyaux. Ok. Chris venait